March 17, 2000 kum chun Kanendo khopi Western Uganda a chun houin sung khat a chun nasatah in mei akongin, meikong chu phel dingin gangchelin authority ho akitho uvin ahile, akan chom pon hilai seh seh a chu numei hihen chapang hijongle mi total a chun 500 lang chu ahinkho ana mollim uvin ahi. Hilai houin sunga thi ho chun atahsan u chu ahile Pathen in athupeh 10 hi mi jousen anit soh kei ding, hiche anit lou ho hi vangam a lut thei lou ding ahi tia kiloikhomna houbung khat chu ahi e. Hiche atahsan jouse chu vangam lut dinga akingaito uvin, apatna a chu amaho hi henasa kithat dan uva min ana gelin, hinlah authorities hon akhol uvin ahile amaho hi mi achung uva lungthim set ahilouleh aphalou khat uma henasa sa ana tha u joh ahi e. Hilai a mi that ho chu koima dang hilouva Credonia Mwerinde kiti nu chu ahi e. Ama hi nun khat jong ahin, aman mipi koma ana seiji chu ahile, kei hi nungah theng Mary toh jong kamit tah a kakimuto ji lhonin kakihou ji lhon e tin asei e. Amaho tahsan chu jui dingin mi sang ijat ham khat chu ana lhem lhah in ahi. Ama nungjui ho chu strict tah in hinkho amansah in, ama thuthu a chun ana tol lele jin, hiche a kona chu ama jong nasatah in ama followers ho donation ho a kona chun ahung haodoh in ahi. Credonia chun iti plan ana nei a, mi chijat jen chu atha thei ham, chutengle ipi lunggel anei ham ti ho chu ihet na ding uva chu athusim chu apatna a kona chun hung kipan u hite. Credonia hi nun ahi e o. 1989 kum chun agamsung uva civil war nasatah in ana umin, dictator pu Idi Amin chu ana sotlhah jou u chun democracy a akipoh jing vang u chun civil war ana sot val jeh chun agamsung uva chu genthei hahsatna chu atam lheh jengin, amaho jong recover jou lou uvin, in neilou, gal jeh a displaced tampi aumin, a economy u jong chu ana lhasam lheh jengin, agam u infrastructure jeng jong chu vetthei jong aumpon, lhu dih dingin mi jouse chu ana umin, mi genthei le hahsat laitah a chu Credonia le aloi ho chun mi kinepna ana peh khah uva, houthu lamdol a chu ana puilut khah u ahi. Amaho khanga chu Uganda a jong chu Christian population chu 90% ahin, agamsung uva alhangpi a Christian chu Catholic le Anglican hou chu ana bol uvin, hiche hou chu kum sotpi ana chepi vang uva, agamsung uva kikhelna umlou jeh chun mipi ho chun hiche hou chu tahsanna chu ana lhasam lheh jengin, hiche lai pettah chun Credonia Mwerinde le aloi ho chun, keiho hi Pathen toh kihou jing ji uve, Pathen in keiho hi eihin sol uve, chutengle power jong Pathen in eipeh uve tia ana sei jeh u chun mipi ho tahsan khat chu ana chang khah in ahi. July 14, 1952 kum chun Paro Kasapu loubol mi khat insunga chun Credonia chu ahung penge. Anu hi Catholic hougut mi tah khat ahin, aneo laiya chun Catholic convent school khat na chun ana kaiyin, aneo a kon chun Credonia hi ana phamo lheh jengin, ana lungchang khoh in, a teacher ho toh jong ana kidel jin, a inkoi ho toh jong chun ana kidel jin, nikhat jong chu a inkote khat chunga chun alunglhai lou jeh chun amot lei chu ana hallhah pin ahi. Chukeu seh chu hilouva, ana kideipi adongma ex ho khat jong chu a in chu ana hallhah pin ahi. Ordinary ho hinkho toh chun ama hinkho hi akikhel lheh jenge, ajeh chu ji jong nga vei jen ana neiyin, ana tohna ho jong bar henlang, brew henlang tichun mun tampi in minsetna thei ho a chun mun tampi a na ana tongin, mi tampin ama hi akijoh joh jong ana kijoh ji e tin aseiyin, hinlah hiche record hi photchetna umpon, hijongle ana kijoh jinte tia vang chu tahsan um thouve, ajeh chu ahinkho man dan hi ivet le. Hinlah ama hi akisem thah dan umin, Pakai Jesu nung dan a chun khonunga chun ahung kiseiyin, nikhat jong asopi ho natohna restaurant bar khat na natohna a chun a customer ho khat jong chu Credonia hin ana that e. Hijeh a ama atha thu ahung minthan phat na chun asopinu bar jong chu business ache hoi thei pon, ama jeh a chun a business jong chu ana ngalo in ahi. Credonia in jong hitichun mipi ho chu ahin lhem panin, hou chu pat ding atin, ama hin special power anei a, Pathen ho toh kihou ji, nungah theng Mary toh jong real life a kihou ji hon e tin ana sei in ahi. Ajeh chu amaho gam hi Catholic gam ahi jeh a chu nungah theng Mary hi ichan a thupi ham ti chu Catholic ho dinga chu ihet soh kei ding u ahi. Chuteng le koitabang vangam lut nom a um le nungah theng Mary in eiseipeh chu ahile, gulu lai khanga Pathen a thupeh som ho jouse chu abona chu the Ten Commandment chu nit soh kei ngai e tin asei e. Chuteng le keima natoh dinga eikithopi ding ho jong amin eipeh e tin ajou jou chu kisep thu in amin ho chu asim in ahi. Amin ho lah a khat chu ahile Joseph Kibu chu ahi e. Credonia in Kibu chu akilhenna lo chu ahile ama hi teacher khat jong ahin, politician jong ahin, hou lampanga lunglut khat jong chu ahi e. Ama hi 1932 kum a ana pengin, ahung seiletna chu ahile akom vel a Catholic school ho a chun ahung seilen in, phat chomkhat jou 1960 vel a chun ama jong school khat ana hongin numei khat Teresa Joseph toh chun ana kicheng lhonin ahi. Aman jong private school khat ana bolin politics lang ana lut in ahile, politics langa vang chu ana lolhing jou behpoi, hinlah ama hi mi hetthei le mi jathei, mi lolhing khat ahi jeh a chu Credonia jong chun ama toh hin kikivop le ihou bol ding lang hi khang jouvinte tia agel a, ama jong hi ana kinaipi ahi e. Chuteng le amin ho lah a chun Joseph jong chu ana jaoseh e, ajeh chu ama hi sum le pai nei le gou tam nei tah khat, mipi tahsan thei tah khat mi ahin. Aman jong Joseph koma chu Pathen in kanatohna dinga hi nang jong eikithopi dinga nalheng e tin Joseph koma chun ana seiyin ahile, Joseph jong chu akhamkham a Pathen hemi ahi jeh chun aman jong Pathen in kei eilhen le iti dan a kada thei ding ham tin numeinu nung chu ana juiyin ahi. Joseph ajinu sanga jong chu Credonia chu akhandon le achapang hoi kha jeh chun amani kikah a jong chu thil phalou chu ana soh kha in, amani kikah a chun kilungsetna chu ana um kha in ahi. Chuteng le pasal khat Dominic Kateribo kiti jong chu ana tem kit in, ama hi PhD Loyola Marymount University Los Angeles a hin nei khat ahin, academic langa jong nasatah, Bible sim langa jong sangtah khat sim ahi jeh chun ama hi Credonia chu ahin jop tan ahile mipi jong chun tahsanna lentah chu Credonia chunga chun ana neiyin, huhna doctrine ho jeng jong ama hin ana jih ji ahi e. Hijeh a chu Credonia jong chun ama hi mi sinthei le mi jathei tah khat ahi jeh chun houbung sunga chun leadership chu ana pe in ahi. Amaho mi nga, Credonia Mwerinde, Joseph Kibiri, Dominic Kateribo, Joseph Kasepori le John Kamagara, amaho hi vana kona Pathen eihin sol u, solchah ho kahiuve. Nungah theng Mary toh jong chun direct a kihou jiuvin, keiho hin power kanei uvin, mi damsahna, lentheina power ho jong Pathen eipeh uve tin mipi chu ana jou lhep uvin ahile, mipi chun ana tahsan lheh jeng uvin, hetman lou chun followers mi 1000 lang peh chu anei uvin ahi. Amaho hin agenthei ho le middle class ho chu ana halhep lhah ding chet uve, ajeh chu agam genthei laitah ahi jeh chun genthei ho dinga chu kinepna umlou laitah a amahon hiti thu asei u chu genthei ho dinga chu kipalna phatah chu ana hi e. 1997 kum chun amahon hou ahin bol u chu kum 7 jen ana val tan, a movement u chu ana lolhing lheh jengin, mun tampi, mun ning, mun koi, mun kah a kona chun followers tampi ana nei uvin, followers tam dungjui chun donation amaho houbunga dinga hung kibol jong chu atam jin, amaho jong chu ahao lheh jeng tauvin ahi. Amaho kivaipohna sunga jong chun areng arengin akihom uvin, amaho lah a dinga thunei pen chu Credonia chu ahi e. Credonia Mwerinde jong chun a followers ho koma, nungjui ho koma chu, keima hin vision khat kanei e. Hiche vision hi ahile, leiset chung hi hung kichai ding, thutan ni nikho chu hung lhung ding ahitai. Hiche ni a nikho date jong chu kamu e, hiche ni chu ahile 31st December 1999 jan khang chu hiding ahi tin aseiyin, hiche nikho tengle chun vana kona mei nasatah a hung khilha ding, leiset chung kichai ding, ling kihot ding, hui le go kitho ding ti ho chu aseiyin ahile, mipi ho jong chu akicha thei lheh jeng uvin, nungah theng toma, nungah theng Mary toma ama chu kihou jiji chun mipi chu akichauvin, Credonia chu atahsan in hiche ni a kona chun a followers ho jong atamna kikah a chun nasatah in akibebe in, ama kimupi ding chun South Western Uganda langa kona jong mi tampi ahungin, hiche nikho a meeting anei nauva chun Joseph Kibor jong chu authority, mi minthang tahtah, len tahtah ho toh chun akihouvin, mipi ga lunglahna thei chun thil tamtah, thu tamtah, ngai tahtah chu asei uvin, Hiche ni nikho chun nasatah in, ogim neitah in mipi ho jouse chu atao khom uvin ahile, mipi jouse jong chu akicha leu jing uvin atao jeh a chun chuteng le akisih le apeng le apeng thah jong chu mi laiya kona chun tampi chu aumin, leiset kichai ding thu nungah theng Mary in eiseipeh e tia, thucheng ho jong chu mipi ho lah a chun asei uvin ahile, a followers ho jong chu nasatah in akibe in amahon jong leiset chung kichai ta dinga, hijeh a chu leiset thil ho hi imacha akanna ding umpoi tia agel uvin, anei le gou u ho jouse jong chu houbunga dinga chun donate ana bol uvin ahi. Mipi tampi jong chun vangam lutna ding ahipou le Credonia le Joseph thusei jouse chu ana mo juijui jeng uvin ahi. Credonia in jong apa gam South Western Uganda a chun community gam ana semin, hilai muna chu houbung henlang, school henlang, office henlang, ima jouse chu ana koi uvin ahi. Athengsel a chu apa gam chu amaho, ama hin sopi pasal thum aneiyin, amaho chun alo ding ahin, hinla amaho chu kilom lou tah in ahinkho chu ana mo lemin, khonunga chu ingaito le amanu chun ana tha ding hi jong chu ginchat ahi e. Hilai muna ama followers ho chu niseh a chun pung sao tahtah taona ana mansah jin, hapta khat a chu nivei lang chu ana ngolsah jin, amaho kikah a kihoumat jong chu ana phal pon ahi. Chuteng le servant ho jenga jong kisil ho chu ana mat phal pon, sopi anu le acha jong chu akhen uvin, nupa jeng ho jong aumkhom u le alhatkhom u chu ana phal pouvin ahi. Hiche amaho tahsan ho jong chu area khat in kivaikhom uvin, amaho neh ding anchang ahilouleh me hon lei ho chu abol uvin, nasatah in genthei tah in lou chu akon jiuvin, Sunday ni tailou chu nidang chu jail a um ho bang chun na nasatah in atong uvin, tol ho pouva agih jiuvin, kengkoh sandal nei jong chu mi koima um ji pouvin ahi. Hinlah hiche ho chunga chu lunglhai louna nanei kha a, authority lamkai lang ho chu question nabol le amaho chun nang chu Satan a pang dan a nasei uva, punishment nasatah a napeh uva, atheng louva nagel uva, hiche nangma nakisuhtheng theina dinga chu holy water ho pouva nasom uva, ajat jat na chu natreat ding jeh uva chu mi tampi chu amaho thilbolna chunga chu kalunglhai poi tia chu ana sei ngam ji pouvin ahi. Miho koma chu Pathen in thupeh som ho chu najui diu ahi tia ana sei ji vang chun alamkai ho chun ana jui ji pouve, ajeh chu the Ten Commandments a angana a mi tha lou ding tia kisei chu amahon ana jui pouve. 1996 kum chun Dominic Kataribabo jong chun lekhabu khat 600 page jen khat chu ana thenso in, hiche lekha a chu ahile vangam iti tobanga hung lhun ding ham ti ho chu ana jih in, hiche ho lekhabu jong chu mipi chu force a chun ana simchaisah uvin, hiche thu ahin sei u chun mi tampi jong kisemthah nan aumin, amaho followers jong chu akhang tultul jengin, a followers u jong chu hiche petna chun 5000 a pat 10,000 kikah hi ding chu ginchat ahin, amaho hon kiloikhomna insum anei jong chu dollars 1 million lang avalin, sana henlang, in le lou henlang, gam le lei ho jong chu tampi chu ana nei uvin ahi. Hinlah 31st December 1999 kum chun Credonia thusei bang chun leiset chung chu akichai tapon ahile, a followers mi tampi chu alunghang lheh jeng uve. Ajeh chu leiset chu kichai ding tam tia anei le gou tampi donate ana bol vang chun leiset kichai lou phat chun alunghang lheh jeng uvin, hinlah hiche phatna chu Credonia tahsan jong chu mi tampi um nalaiyin, tu hi leiset kichai da jeng jongle, hi tuni a dinga Pathen a dinga na tampi kitong ta a, leiset kichai nikho teng isan ding um thotho vinte tin agel uvin, Credonia tahsan jong chu mi tampi ana um nalaiyin ahi. Hitia Credonia chunga lunglhai lou mi tampi ahung um phat chun aman jong hiti mi atam sot sot le phalou ding tia agel phat chun ama chunga complain bol ji ho pu ho jong chu ama hin ol ol in ana hedoh jin ahi. Aman followers dang ho koma asei ji chu hile, iloipau chu Pathen in akilah tai tin ana lhem jin, vangam akal tai ti ho pu asei jin, amaho chu guhthim in athat in ana vuidoh ji tai, ana kihaphin ji ho chu. Hitia mipi amaho tahsan lou jong a followers ho lah a chu kibe be phat chun amahon jong idea khat agong kit uvin, hiche idea chu ahile mi hut khat a tampi tha ding chu ahi e. Hichun aman jong vision khat ahin mu kit in, hiche vision chu March 17, 2000 kum teng le leiset kichai ding ahitai, hiche achaina mong mong ahitai tin asei kit tan ahile, Credonia tahsan jong chu mi akivat kit ahin, lai chun mihon jong anei le gou ho chu manlhom cha cha akijoh uvin, Credonia nung chu ajui uvin, sum le pai ho jong tampi donation ana bol uvin, amahon jong leiset kichai ding phat chun former member, amaho a member lah ana jaokha sopi u le nao hen lang, mi tampi ho jong chu hilai muna meeting a dinga chu, hiche nikho a dinga chun akou uvin ahi. Hiche amahon meeting achai ni leiset na dalha a vangam akal ding, tou ding niu nikho chu mankhom ding atiuvin, hiche nikho a chu kisuhtona khat anei uvin, hiche nikho a chu theitui jong nasatah in tampi in ahom uvin, khonunga chun asei leu chu theitui sunga chu poison um dinga jong chu agingcha uvin ahi. Ajeh chu hiche amaho hin an ngol ho ana haman jiuvin, hiche nikho a nomtah a sa neh an ho kivah ni nikho ho aman u chu igel le lungdon umtah khat chu ahi thouvin ahi. March 17 nikho jong chu amaho area a kona mi jamdoh um am ti check na ding chun Credonia jong chun bus ho chu aguh guh a chun acheck lele jengin, hinlah mi vang chu ajamdoh u vang chu amudoh pon ahi. Hiche nikho a chun compound a jong chu mi 530 members lang chu hilai muna chun atao khovah uvin ahi. Credonia thupeh dungjui chun anei le gou u tampi jong chu ana hal lheh uvin, ama thupeh dungjui chun window le kot ho jong chu thih kilah ana khen beh uvin, asunga chun ana kam uvin, hinlah asunga followers ho chun thil phalou polanga kona um hung ding, hui le go kitho ding hoa kona vendohna dinga hi Credonia hin kot eikam khum u ahi bouve tia jong chu ana gel uvin ahi. Chuin Credonia jong chun 20 jerrycan lang chu thao chu houin akimvel jouse a chu ana sunsah in, hilai chun ana hal lhah in ahi. Hilai chun asunga um ho jong chu jamdoh ding ati vang uva chun kot ho po kikam phat na chu koimacha chu jamdoh thei louvin aumin, abon uva chun asunga chu athi tauve. Akom vela mi ho chun amu phat u chun authority le police ho chu inform abol uvin, police ho chu fire brigade na hung lenlut vang u chun agei lheh uvin, hilai mun chun mi tampi athi gam tauvin ahi. Hinlah kot ho le window ho kikam jeh chun koima chu ajamdoh jou pouvin, ahingdoh chu koima ana um pon ahi. Uganda jong chu gamgin thei laitah ahi jeh chun DNA testing ana um jou pon, hijeh chun ama chu koi hi ham ti ho jong kicheh thet in ana um jou lou phat chun amaho hin DNA test bol uva mi tampi chu mo avui jeng ding ti chu ana gel uvin, hinlah mi tampi khat langa church member ho jong chun amaho hi vangam lut dan in agel uve, ajeh chu amaho houin pam langa chun board na lekha kisun khat amu uvin, hiche lekha a chu keiho loi hi vangam a kache u ahitai, nangho kadalhah u ahitai, keiho ache masa kahi bou uve, ana kicha val hih uvin, ana lungkham hih uvin tia kisei board khat jong chu amu uvin ahi. Hiche ni nikho a eyewitness Anna Kabir chun asei chu ahile, houin kah dan amudoh nu chu ahin, ama hin hiche ni a houin kah a mei hat dan chu hi kahinkho a jong hiche tobanga mei hat chu kimu kha ponte tin aseiyin, akichat dan ho jong chu nasatah in aseiyin ahi. Hiche ni nikho a mithi ho anamset val jeh chun keihon jong kana u chu nado namtui ho a kisip uvin, hiche jeh a chu lha ijat ham khat same nelouva kaum u ahi, kidam val jengin mithi ho chu tin aseiyin. Police hon investigation abolnauva chu hiche amaho hi henge le, polanga lekha bon chu hiti chu kijih thei le amaho hi achom uva kithat uva hinte tin agel uvin thu chu athipsah bon uvin ahile, hinlah khonunga chun mi gup jen poison kibol a latrine a ana kithatna ana kikoi chu amu uvin, amaho hi sulfuric acid na kidilutna kithat ahin, mi nga chu poison kibol a last pa chu alhuh kijep pa ana hi in ahi. Amaho hi Credonia in houin hal dinga asol mi nga ho chu hi dinga chu ginmo ahi e. Chuteng le police ho chun akhol be uvin ahile, Sex Bonang compound langa chun mithi long 153 amu uvin, Dominic Canterbury aumna langa jong chu 155 thilong chu alaidoh kit uvin ahi. Hinlah mithi ho chu test abol uvin ahile atamjo chu poison akibol dingin tahsan ahin, hinlah poison bol a thivah lou ho chu kijep lih tho ahilouleh kisukicha a kithat tho hiding ahi tin Uganda police ho chun asei uvin ahi. Hiche tobanga mi athi chu atam val jengin amaho lah a jong Uganda a jong chu forensic expert khat seh seh anei kit uvin, chuteng le police ho le mithi ho chuna ding bag ho chu alhom val jeh chun, ahithei lou jeh chun amahon jong amaho chu hut khat a vukhom ding tia agel uvin, hinlah mi alhahsam val jeh chun hiche authority ho chun complain abol uvin ahile amaho investigation chungchang hi chomkhat chu ana khongai uvin ahi. Official record dungjuiya chu mi athi jat hi hilai muna hi 778 hi ding chu ginchat ahin, John Town Massacre kiti 1978 kum a hou thu jeh a mi ana kithat sanga chun hiche ni nikho a mi thi joh chu atam nalai in ahi. hiche hou a kona sopi u le nao akiholmo to record akilahna a kona chun mi 3000 val hi akiholmo nalai in atahsa kimu lou ho chu ahiuvin. Hiche nikho a thil phalou asoh ni masang gei chun news a chun acheck uvin ahile 31st 1999 masang gei chun radio a chu hiche kal a mi ahung na dinga amaho hou atahsan na dinga chu advertise ho chu ana ha bol lheh jeng uvin ahi. Alamkai ho chu hiche ni a kona chun kiholmo in dollar 1 million val lang cash a um toh sana le nei le gou tampi toh chun amaho chu amantha uvin, chuteng le atahsan um dungjui chun amaho hin mi than dinga jong chu sum tampi ana seng uve tin akisei e. Mi tampin atahsan chu ahile, hiche mei akon ni a chu alamkai ho jong chu thitha uva hitante amaho toh chun tin akisei in. Hinlah mi phabep pi jong chun amaho hi country chom hilou le mun danga jamdoh uva kisel mang uva tante tin asei in. Hinlah Uganda President Yoweri chun aseina a chu hiche Gregoria kitinu hin hilai muna mi thatna hi ama hi akingoh in, chuteng le ama hin mi atha lona ajeh chu ahile sum dei jeh a mi atha ahi tin phatecha investigation achelhah a ama chungchang hi thudih tah a kitan ding chu ana kitep in mipi lah a chun ana phongdoh e. Followers hiti chu thil asoh vanga chu Gregoria a followers atahsan tampi jong chu um nalai in ama tuni nikho a khatvei nikho a thi ho chu vangam a che ahitauve. Ilamkai ho umda jongle eihon ipohdoh jing uva, amaho itahsan nau hi ingah lou diu ahi tia pangchah jong chu mi tampi um kit nalai in ahi. Hiche ni nikho a kona chun mi tampi Gregoria hou lah a ana jao mi tampi jong chu witness a dingin ahung uvin, Gregoria noiya iti hou akikhop nauva ichan a genthei ham, ichan a ama kiletsah ham ti ho chu ana seidoh in, hapta khat pou na eitohsah uvin, ni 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 thum pou ana eingolsah uvin, ama natoh chungchang a chu complain kibol thei pon, kigenthei leh jenge tin tampi thu akhonunga chun news ho chu akimun ahi. Hiche testament seinu chu 1996 kum a chu hilai muna chu amaho bolna a chu ana jaovin ahile achate chu genthei hahsatna ahathoh a agilkel val phat uva chu grasshopper neh dinga aga kihol u chu amun ahile apun val jengin, hijeh a chu guhthima jana achate ho toh chun hung jamdoh uva ahi tin ama chun asei e. Credonia akinaipi asopi ho chun asei chu ahile Credonia hi mi lungthim se neival nom numei khat chu ahi tin asei e. Khonunga jong chun Credonia ajilui ho pasal khat Eric ma chun aseina a chu ahile, ama toh kana kichen laiya chu sum amu tengle bou akipah jin, thildang bol tengle akipah ji pon, sum amu teng kipah banga hi thildang chungchanga akipah khapoi tin asei e. Ama hi hoilai country a kimu jongle tuni nikho hi arrest na dinga warrant ana umin, Interpol te jong chun akholnauva chu Credonia le aloi ho hi fake passport le identity kisepma mun khat na kisela jam ahitante tin asei uvin. 2014 kum chun Ugandan police ho jong chun Credonia le aloi ho chu Malawi a hi kisel uva ahi tin asei uvin, hinlah akhol vang uvin amaho chungchang chu akhol doh jou pouvin, anung thu ama thu jong ana um kit tapon. Mi tampin atahsan chu ahile border across uva country danga cheng uva hinte, ahiloule Congo a um tauvinte, South Africa a jam uva hinte, Italy a jam uva hinte, ahiloule amaho hi khatvei ni in kihal ni, houin a mei akah ni a chu thitha uva hinte ti theories tampi umin, hinlah tuni chan gei hin amaho hi ipi ti uva, iti thi uva ham, ahiloule hoilang gei uva tam ti vang hi akicheh pen chu aumpoi. Kum 20 hiche thilsoh na chunga hi kum 25 years lang ache vang hin amaho hi tuni chan gei hin matdoh in aumpon. Hou thu a tahsan jeh a thil nasatah leiset chunga asona loi khat jong ahin. Amaho hi lungdon um lheh jengin, hiti tabanga mi iti alhep uva, iti ichan chan a mi tahsanna apeh uva, hitabanga lunggel nei uva, iti jong min atahsan thei u ham ti ho hi igel ji le, kei kale lungdon jin, itabang power lomlom anei uva, itabanga mi lheplhahna kam lomlom anei u ham ti hi lungdon um lheh ahi e. Chuteng le achaina a, chuchan chun video kichai in, achaina a kahin doh nom u chu hile, Credonia hi nangho dinga hou gut tah mi ahi dem, Pathen lama natong khat ahi dem, ahiloule media a hi min aseisetna hetkhel jeh ahi dem, chuteng le tuni nikho a hin ahing nalai dem, adam nalai dem, hoilai a kisel dia naginmo am ti ho chu comment a hin seiyin lang, aban video teng tabang video sep diu ham ti chu comment a nahin sei dingin kahin tem uvin, aban video teng kimuto kit taute.